Volume lixu iha Jardín Largo Lecidere kada loron kontinua aumenta. Kuarta-feira, loron 14 fulan ne'e, jornalista Televizaun Timor Post halo ona observasaun Jardín Largo Lecidere, daudaun ne'e nakonu ho fo'er, no situasaun ida-ne'e bele hamosu problema saúde ba komunidade sira. Fo'er hirak ne'ebé nakonu iha Jardín Largo Lecidere mak hanesan akua mamuk, plástiku, kaixa mamuk, nuu kulit, roupa aat, no lixu hirak seluk tan. Mezmu jardín refere ho kondisaun lixu nakonu, maibé vizitante sira mós mai vizita barak iha jardín ne'e. No piór, bainhira jornalista koko dada lia ho sira liga problema lixu ne'e, maibé sira rejeita atu fó komentáriu. Portantu, problema lixu nakonu la'ós de'it iha jardín refere, maibé kuaze iha Dili laran lixu mak domina tiha. Reportajen Sabina Sansa, Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.